Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram báiyain, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade HRW torfóttu asé ekkán hóbor publish goijjé. Uottí headline or maze lekédde, Rohingya refugee ókkol tará zagar maze tará wafes zai faribó de yián de asé beca beci dure, en hoiyóre HRW torfóttu hoiyé en hoór. Headline maze ziyán hoiyé báindare abbar hoór, Rohingya ókkol tará zagar maze tará wafes zai faron beci dure, en hoiyóre HRW torfóttu hoiyé en hoiyóre leikké. Yar nicóttu lekédde, Arakanor maze 2017 25 Ogostor maze zalem military ókkolor de asé dhoilla bodhoilla zulum ókkol Rohingya ókkolore goríyore haçi mari zulum gorí Bangladecor zominor maze de asé dhekka mari fargara diyé de 1 milionottún aró Rohingya, 1 milion foijjonto Rohingya, 1 milion foijjonto Rohingya aijja 6 bosór foijjonto ógiye goi. Yar baade ítarar hefazoti, ítarar hána fina, sola fira ín de asé beci beci homi giyé goi. Ítarare zeddúr gorá foitto hefazot, zeddúr hána diya foitto, mani eddúr no der, yáttun aró homi giyé goi, en hoiyóre HRW, insani hókor torfóttu de asé nozor raikké de tonzim báiye goto hailla hoiyé en hoór. Yar nicóttu lekédde Rohingya ókkol, Rohingya ókkolore de asé insaniyotor hélaf zulum goijjé de zalem military ókkole haçi mari zine zulum goijjé. Bucók bomu ókkol, zalem military ókkol, bucók bomu ókkol zine ítarare Rohingyare zulum goijjé, haitté maijjé, ínore ítara goijjé de zulumor bodola diya, bodola luwa. Ínore de asé Kula Tamaga Luñcóir torfóttu de asé beci gali gorér en hoiyóre weeping goijjé, eteraz ókkol goijjé en hoór. Yar nicóttu lekédde Bangladecor maze giyé goi de 2017 maze Rohingya ókkol 7,30,000 foijjonto Rohingya ítara beca beci dukkór maze asé. Héçe de asé dhoilla bodhoilla, accá batamma ókkol, hátiyar dóijje tonzim ókkol uçíyore de asé ítarare zulum ókkol gorér, thiañ foicá tulér, cánti babe táito no der, en hoiyóre HRW torfóttu hoiyé, en hoiyóre de asé hóbor yíanor maze publish goijjé, leikké. Baki Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol zará refugee kemor maze asó, mor báiyain Ettefak Unity maze age zendilla accíla, yá yó Allah subhanahu wa taala onorare héndilla gorí rakók. Rohingya mamela yían de asé duniyar dhoóñr dhoóñr kuthor maze soler de onora dekór. Mac ibár maze tokriban ICJ r mamela yó asé. Yar age Singandan elaiyóre ICJ r torfóttu de asé hoiyé mozin. E mac ibár maze tokriban ICJ r mamela yó asé. Yar baade aró oinno oinno de asé Argentina kuthot e maze yó mamela soler de onora dekór. Toi hás gorí mor torfóttu ekkán Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol refugee ókkolore ekkán aros de bazi ókkol. Onora ziyót asó, thambu óile thambu. Yían maze izzote asó, hefazote asó. Zulum no óibo ki, tura mura óibo, óile yó. Añára yíantu nizor hók zotodin man no zai, duniyai de asé añárare register gorí, duniyar de asé Kula Tamaga Luñcóir safety loiyóre zotodin foijjonto añárar hók loiyóre añárar zagat, añárar zominot, añárar farat, añárar górot, añárare tará zimmadari loiyóre di no feçá, etodin foijjonto añára yían maze así de, yían maze bazi ókkol duk faiyóle bordac gorí añára hók loiyóre zaiyum, duniyar fáisala sára añára no zaiyum. Arekkán hotá de, Cina, Borma, Bangladec, India ye miliyóre zibá pilot project gorér, Rohingya ókkolore ar baró dúka dibolla, e dúka ibár maze añára honódino no aiccúm. Ibár fúañti Rohingyar de asé háiyen bout, bout murubbi ókkol ítarar fúañti sáñt de dekór. Añára ítarar dúkabazi maze no aiccúm, cáyed óile ók goi, íba Rohingyar murubbi óile ók goi, ze ók goi, íbar dúkabazi dúkar maze añára no aiccúm. Añára duniyare insáf di, duniyar insáfe añára Rohingya ókkolor mamalare zendilla fáisala gora foré, endilla fáisala mozin añára zaiyum. Yar baade yó decór bútore onora dekór oinno oinno tháinda lumi ókkol, ítara hé decór hókdar, hé decór tháinda lumi ói baade yó ítara de asé zalem military ókkol loi de asé hátiyar dóri tholeng goré de ítarar hókolla hoiyóre. Añára híkka yó nozor raikkúm, ítara tháinda lumi óiyore, ítara zodi zalem military ókkol loi tholeng gorér hoilé hátiyar dóriyóre Rohingyattu yó héndilla Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, Rohingyare genocide goijjé hísabe, Rohingyar hók hári loiyé hísabe, Rohingyattu de asé Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, juddo jihad hámaha gora foribó. solodde dour ibár maze. Ó báiyain, 500 thiañ hólat dile wafes no fa, éilla insáf gora foijjonto, fosad gora foijjonto. Iín añáráttu bekkún buzí fara foribó, añáráttu nizor hókolla bóliyoré moidanor maze lami juddo jihad gora foribó, zetún fan laçír juab laçí no do, totún fan ei zomana solodde ibár maze honíkkar hók honíkka no dibó. Mor báiyain, asanir sáñte hagose holome hoóiyoré honó dinó ezzonor hók ezzone de de zomana ibá no, ei hísabe añáráttu nizor hókolla bóli moidanot lami Allah adde Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre Allahu Akbar hoi juddo jihad gora foribó. Yíanor maze acá gorír, pakka pakki añára biccác rakí Allar uore, Allaye añára yíanor maze incáallah biiznillah kamiyab goráibo. Yar baade yíantu uggúa Corma cóbit gorí manúic dehódde. Ibá uggúa Borma mulukor uggúa siyasotor uggúa maher. Ibá ehón decór baár kúle. Bucí báin ibáre siníba. Ibár Facebookor page zará de asé follow goró. Bekkúne ibáre siníba. Ibá de asé haliyan ehón PDF, CDM, NUG hókumotor fúañti de asé ibá ham goré de decór baáre táki. Te siyasotor maher ibáye Bormísor maze uttú leká de hoódde. E lekágan lekíyoré sirif bana Borma koumoré no, bana Cíng Cíngkaiya ínoré no. Zeduggún Borma mulukor bútore koum ókkol asé bekkúnoré hoódde hotá yían. Honíkkáre síra gorí hoódde no. Hoódde ibáye, ere ki leikké de, e siyasotor maher ibáye. Hoódde añára hátiyar dóille. Añára mani zeduggún Borma mulukor bútore hátiyar dóijje de koum ókkol asé, ar hátiyar no dóre de koum ókkol asé, bekkúnoré hoódde añára hátiyar dóille ana cíng hoódde militari ókkoloré hoódde. Ziíne ana hári loiyé. Añára hátiyar dóri, añára tuáñra ze hátiyar táille, añára hátiyar dóille be ana cíng ókkol loiyóre toleng gorí faijjum de. Militari zalem ókkol loiyóre toleng gorí faijjum de en hoódde. Aró ekkán ki hoór, hoódde añára hátiyar dóille dec yíanoré óucuk mani hókumot gorí faijjum de. Añára hátiyar dóille be dec yíanoré hókumot gorí faijjum hoódde ziníc yíanoré onorá biccác goró de noné. En hoiyóre, e baiththá maze hotá leikké de, lekin baiththá hotá, beci dami hotá, mor báiyain. Ibáye hás gorí honó uggúa koumoré síra gorí hoódde no. Ze duggún Bormar decór bútore Ruáingga óite loi, ze duggún nam no hoileyó, ze duggún decór bútore baáre Bormar decór manúic ókkol asé bekkúnoré hoódde. Oinno oinno koum óite bekkúnoré hoódde. Añára hátiyar dóille be, ei zalem militari ókkole ziíne ana hári loiyé, ana cíng ín loiyóre toleng gorí faijjum de. Tar mani, hagose holome añára ziti zai no faijjum ítar loi, añárattu laçír juab laçí loi diya foribó hoódde. Kintu buzá foribó. Tar baade hoódde añára hátiyar dóille be dec yíanoré hókumot gorí faijjum de. Dec yíanor hókumot hári loi faijjum de en hoódde. Tuáñra ziníc yíanoré biccác goró de noné, en hoiyóre hoódde. Toi hotá baiththá óileyo beci dami hotá, beci gairiti hotá, beci follow gorá forede hotá yían. Fura koumottú, decór bútore baáre zeduggún Bormar tákode bacinda ókkol asé, bekkúnoré zeduggún koum asé, bekkúnoré hoódde mor báiyain. Héçe bútore Ruáingga goillé bútore bazi ókkol buijjó. Tóile Ruáingga koum ókkol, hás gorí Ruáinggare foila nombor maze hókottú hári di félaiye, hók hári loi félaiye. Dusra nombor maze genocide goijjé. Añára zaga, zobin, fara óite, hé, bekkún fura di maa boin aindóre zulum gorí, hári mari, gura gura fuaindóre oinot zali di, bura bura murubbi ókkolore sai sai thiki thiki guli mari, héng gorí mari, héng gorí zulum gorí, añáráre Bangladecor zominor maze fargari di aijja 6 bosór. Tar baade yó kissú Ruáinggar de asé mizi ókkole hoódde jihad foros no óiye hoór. Tar baade yó Ruáinggar mizi ókkole ki hoódde, hoódde jihad foros no óiye. Tuáñr fotuwa tuáñr zebor bútore rakó bazi, ó mizi sáb. Oinno koume ki hoósso? Ítara din Islam no, tar baade ítara ki hoósso? Buijjó né? Ítarar honó eddur zulum no goré, Ruáinggare eddur zulum goijjé, genocide goijjé buli Amerikar torfóttu officially elan gorí baade yó Ruáinggar mizi ókkole jihad foros no óiye hoór. Lekin oinno koume musolman no ói baade yó ítara hátiyar dóri toleng gorá foribó de yían de tará buzí faijjé. Hotá buijjó né mor báiyain? Tóile fura koum Ruáinggare hoitá mone hoódde bazi ókkol, holom loi hagos loi duñra duñri gorédde ítara duñro. ICC court or maze mamela solédde ítara ICC court loi gorók. ICJ r mamela ICJ gorók. Argentina mamela Argentina court gorók. Duniyar law mozin, duniyar de asé, ziba tarár uggúa kaida kanun asé, e mozin tará gorí zaibo. Hín aijja hailla foóru toóru honó time table thík nai, uottú añí hóbor toóu zame diyan amai leikké só. HRW ki hoiyé? Ruáingga decór maze wafes zai faron, time laibo, dure. Buijjó né? Etolla hoóidde, tarár ham tará gorók. Oinno oinno koumor zendilla de asé, ítara hókolla buli thaim dá lomiyo, ói baade yó hókolla buli juddo jihad gorér. Héndilla Ruáinggattú yó hátiyar dóri toleng gorá foribó. Bangladecór zominor uore táire añára Rohingyalla ham goríbolla átiyar dóijji de en hoilé noóibo. Bangladecór cágoan bari zade rofar bagan sóo gorí, rifuji ókkolore zulum goríyore de asé haçi mariyore, thiañ loiyore en gorí Rohingyar mamela yián, mosala yián hál noóibo. Héndilla dukabazi nogoijjó bazi ókkol. Buijjó né? Musolman zodi óiyo dile onora Allar dórat fari nofaribá. Allar hóuf rakí dilor maze onora Rohingya mozolum ókkolor dukkór hálotor uzu sai. Onora ziyánolla koum loi wada goríyore hátiyar dóijjo, wada yián fura goró. Bazi ókkol, zetukkún hátiyar dóijje tonzim ókkol asó, Arkanor zominor maze juddo jihad gorédde dekór onora, honnúa asé eçé nam nodóri, nam dóile de asé attack goríba, dhoilla bodhoilla noiya noiya modelor gela ókkol goríba de ín zani añí. Tar bade yó onora bekkún añára bát háiyore dhoóñr de manúic, bekkún akole balek, akole solim, Arkanor zominor maze juddo jihad gorédde Rohingya ókkolla buli hoó, íba honnúa onora sinor. Onora bekkún híba dilla bonibálla kucíc goró. Allaye yían modot goríbo bazi ókkol. Ettefak de unity óiyore nizor hók, Rohingyar hók ólla buli onora juddo jihad goró, hátiyar dóriyore. Ehón douriba, hátiyar dóra sára hál noóibo. Etolla oinno oinno koum ye yían deháito de barbar. Toi añára hás gorí musolman hísabe Rohingya ókkol Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre bazi ókkol moidanor maze lami, Allahu Akbar hoiyóre hók ólla buli juddo jihad goró, incállah biiznillah. Allaye yíanoré, yíanor aijja noóile kailla, kailla noóile fóoru, fóoru noóile toóru. Biiznillah Allaye yíanoré kamiyab goráibo de yían Allar uore fakka fakki yakin. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzibálla toufik douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.